Saluhut parhalado HKBP Bonang Indah Pasahaton. Selamat hari Minggu ma dihamu amanginang remaja na posobulung nama dohoti parmingguon sadarion. Selamat hari Minggu madihamu parhalado nami. Hurian itu hatta na hinaholongan marsadani roha mahita muse sadarion lau mamuji tu hatta di minggu pasapuluh dua hondung Trinitatis dohot topi ni mingguta sadarion hotdo pasu-pasu ni debata rodi salilengna atong tapuji matu hatta marhite na maredde siap bukuede nomor 20 ayat sada sahatu ayat tolu Yesus hami rodison. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Aina mangolu dohata ni debata, jala margogo mangula, jala tumajom sian sadok podang sirua baba, jala manorusi doi rasira sadesirang hosa dohot todi, akaring rikpe dohot utok, jala panguhum doi di parrohaon, dohot di pikiran ni roha, haleluya. Martangi yang mahita ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan jala parasi roha hupaserep hami roha nami di jolom nahupangido hami tuho sailehon asini roham manggohi roha nami jala sodangi roha nami marhite hite todim asalam hutinggal ho kami nasa dosa nami jala hutangihon hami hatam nabadiai
saipaian mahatam di bagasan rohanami, asa marparbue na denggan hami, hupangido hami saluhut nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhatta marhite bukuede nomor 31 ayat 3 dohot ayat 4 ari namarha sonangan. Tangihon hamu mapatik ni debata, imaha taha perseaon ponggol parjulu dohot lapatanna. Au persea di debata Jehova, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mo palangit dohot tano. Dia do lapatan ni, odo, di parhatu turohaku do adong debata natu mo panasa namang gulmit. Ditopado dagiku marpar nidaan, marpar binegean, marpar nianggoan, marpar kilalaan, marpar dayan, dileho doroha tutod diku, jala dipature-ture doi saluhu narasi rasanuaeng. Akup ni, dileho do tuau para biton dohot si panganon si ganupari, ro dinasa nahasea diau dihangoluanon, diramoti doau asa unang mago, jala diodingi doau di parmaraan, luhut nai daksiat dengan ni parangekku, manaksian jinauni tua, tung asini rohana sabing doi, doho dengan ni basana, ubahen dilehon, dibaheni tamahu papuji-puji ibana, jala tamahu loi nanidokna ala saluhut nai, pabualas nirohaku di ibana, ima natutu situtu, ima saatna, rap mangidogogo mahita tutuhan debata, ale Tuhan debata, sai pargugo imahami, mangulahon o bar tepatikmi. Amin. Tapuji matuhatta marhite bukuede nomor 163 ayat sada dohot 2 laos di jalo Jesusi.
Totima dosata tuadopan di dewata maratangi yang mahita. Ale Tuhan dewata amanami pargogo na sohatu dosan. Para sirohami dahami na dangolon. Narodohami tujulom manopoti dosa nami na godangi. Di bagasan hajahatod dohami tubu. Jaladang adong hapor siaon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian akka dalanmu. Masay godang do pangalaw sion nami di patikmu. Alay ingot mahami ale Tuhan. Alani denggan ni basam dohot asi ni roham. Say unang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami. Dohot pangalaw sion nami. Say ingot mahami hobar tuasi ni roham. Dohot denggan ni basam ala ni goarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amen. Jalong mahata baga-baga ni debata taringot tuha sesani dosa. Roma hamuntuau asa mangolu to dimuna ninna Tuhan Jehova. Tuksura rara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Botardo bahenoku songon itak. Nak perara songon abit hasubba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapon madi debatana di gijang. Tapuji matuhata marhite kor agape.
Tapuji matuhata marhite bukuede nomor 515 ayat sada dohot ayat 2 ringgasma tapaboa. Hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion imanatara surat di Evangelium Markus bidualu mamuka sian ayat 27 sahatu ayat 30 tajahama marsikat sorin di ayat 30 anon rabhita majaha. Dungi borhat ma Jesus rabdohot sisian nai tuaka huta mardonokon Kaisarea Filipi jala ditonga dalani disukun maaka sisian nai nin nama ise doau didok halak dungi disukun ibana manasida ia hamu ise maahu didok hamu jadi dia lu sisi Petrus maibana Kristusidoho raptajaha ayat 30 gabe di popai manasida unang di paboboa ibana tuhalak disima sahatna martua dona tumangihon hatani debata jala naupeopsa amen. Tapuji matuhata marhite kor ina parari Kamis diuduti kor amasion.
Tapuji matuhata marhite bukuede nomor 765 ayat sada nakpe musat akka dolok laos jongjong mahita. Taha tidakon maha proseao tai songon nahina tidakon idongata saha proseao disadok por tibion rap mahitama dok au prosea di debata Jehovah au prosea di Yesus Kristus au prosea di todi parvadia tapuji matuhata marhite korama kantate.
tatangihon matikting ni huriata di bagasan minggu sadarion. Huria nahinaholongan di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Saunari tatangihon matiting ni huriata di bagasan mingguon. Ima Minggu 27 Agustus 2023. Naparjolo goar ni Minggu. Goar ni Minggu ta sadarion ima digoari Minggu pasapuluduahon dung Trinitatis. Dohot topik hotdo pasu-pasu ni dibata rodi saliling-lilingna. Napaduahon pertukaran mimbar parhalado saresod HKBP Bonang Indah. Di ari sadarion di parminggon arian di patupado pertukaran mimbar parhalado saresod HKBP Bonang Indah. Amang Situa Esitorus SE Marjamita di parminggon arian pukul 10 di HKBP Binong Permai. Di parminggon sadarion manogod arian dot botari papungul pelian khusus dohita tuha perluan resort HKBP Bonang Indah marhite amplop nanau pinarade ni huriata. Napatuluhon retreat remaja dohot naposobulung. Di hari Sabtu satu hari Minggu di tanggal 26 satu tanggal 27 Agustus 2023 di Patu Pahuriatado retreat remaja dohot naposobulung nama ringanan di Villa Rudian Cisarua Bogor. Tema Youth Empowerment Sian Parjamita 10 sada ayat sia. Retreaton nihobasan ni amang pandita Haris Tanda Huria Sitorus STHMM dohot inang Bibel Pro Susilawati Nenggolan. Rap dohot Sintua PR Sihaan dohot inang CST EF Borugultum. Saya di pasu-pasu de Batama ulau ni bahan sangap di goarna. Na paupaton pargulu marua mar pardomuan tu retreat remaja dot na posobulung di hari sadarion parsiajaran parguru malua mansot majo jala masuk muse di hari Minggu tanggal 3 September 2023 songon nasomal. Na palimahon rapot pandita HKBP distrik 20 sada Banten. Di hari Senin satu hari Selasa di tanggal 28 satu tanggal 20 sia Agustus 2023 maringanan di Hotel Mabruk Anyar Tangerang naing di patupa rapot pandita HKBP distrik 20 sada Banten. Saya di pasu-pasu de Batama ulau ni bahan sangap di goarna. Na paonopon partangyangan wek di hari Rabu tanggal 30 Agustus 2023 masuk pukul 20 WIB di Patu Pahuriata partangyangan wik ima na parjolo di wik Jerusalem di bagas ni keluarga amata abe marpaung en Borusa Mosir na maringanan di perumahan Dasana Indah Blok BC 1 sada nomor 10 sada A Bonang. Wik Judea di bagas ni keluarga amata M Siagian L Boru Panjaitan na maringanan di perumahan Dasana Indah Blok SM2 nomor 8 RT 007 RW 015 Bonang. Di Wik Nasaret di bagas ni keluarga ni amata JER Butar-Butar Boru Sidauruk nama ringanan di perumahan Dasana Indah Blok TH5 nomor 102 RT 004 RW 030 sada Bonang. Di Pangido tu sude ruas ni huriata tarlumobi na adong di wik nabe asaria mandohoti partangyangani. Na papituhon titing pasu-pasu parbagason titing paduahon neng manjalo pasu-pasu parbagason ma ima pani Yohana Nainggolan
boru ni amatta selamat nainggolan, tubuh ni inatta dermina boru simamora, nama ringanan di Kampung Babakan nomor 130 sada RT 00 sada RW 007 Legok Tangerang, ruas ni gereja HKBP Bonang Indah, Resort Bonang Indah, Wik Bethlehem. Dohot Orwanna Kemsah Utoro Sinaga, anak ni Amata Eliden Sinaga, tubuh ni Inata Emaulina boru sidabutar, nama ringanan di perumahan Taman Elang Blok R nomor 10 pitu RT 002 RW 010 Kecamatan Priuk, Kutabumi, Tangerang. Ruas ni HKBP Kutabumi, Resort Kutabumi. Pamasu-masuon naing dipasu-pasu di hari Sabtu tanggal 2 September 2020 di gereja HKBP Kutabumi, Resort Kutabumi. Na pawaluhon petugas koster gereja hombar tuha putusan sermon parhalado di hari Selasa di tanggal 15 Agustus dohot tanggal 22 Agustus 2020 manotopon mamuka di hari sadarion di hari Jumat tanggal 1 September 2020 keluarga ni amata Kasih Barani Teboru Marpaung Wik Nasaret Makoba Sima gabe petugas kebersihan full time ni Huriata nama ngaradoti gedung gereja, gedung sekretariat, gedung sekolah minggu dohot area parkir ni Huriata. Keluargaon manggation petugas kebersihan part time na salelengon tinugason ni Huriata. Sia tok ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset gereja. Si nosohon tu sude ruas ni Huriata asa tapasat ma tok ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset gereja boy ma ditransfer tu rekening panitia pembangunan di Bank Mandiri nomor sada walu 00 sada 06 sada 554 atas nama Sampai Sitorus. 10. Pelean dohot iuran bulanan. Pelean parmingguon, pelean sekolah minggu. Hamauliateon dohot pelean bulanan keluarga, dohot iuran bulanan. Boy mata pasahat marhite sintua wektabe manang tu sekretariat gereja manang boy ma ditransfer tu rekening Huria. Na pasapuluh sadahon parhepengon dohot torop ni ruas naro di perminggon nong salpu boy mata jaha di fel naung pinasat ni Huria marhite WA di Ganupwek. Na pasapuluh duahon selamat ulang tahun parhalado rap dohot ruas ni Huriata pasaton selamat panjang umur goklas ni roha matu sude ruas ni Huriata na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe sian tanggal 20 sada saat tanggal 27 Agustus 2020 hata ni tu hatta si peopota imana tersurat di pasal mensia 22 ayat 2 na denggan situ tudo nama muji Jehovah dohot mangedehot guarna ale nasud tibul aka guar-guar na marulang tahun hatu tubuh dohot na marulang tahun hodripe boy mata jaha di file na naung pinasat Huria marhite WA di Ganupwek. Songonima titing ni Huriata di bagasan minggon de batama nama masu-masu. Tapasahat ma peliata pelian sada A dohot sada B uhut marede hita sia bukede nomor 740 nak purpe haba habai.
martang yang mahita. De bata Jehovah, de bata ama, anak dohot todi porbadia. Mau liate gok puji-pujian usoboro nami tuodo pemi amang pardenggan basa. Disude asi do olong ni roham na totong naman dongani hami. Nama mudu-mudu hami, nama ngaleon hosa hanguluad di hami. Hodo ngolu nami, hodo tano partano baton nami. Tuhodo hami mapurus Tuhan. Jala di pada tikiope Tuhan, rodo hami tujulum di bagasan joromon nuaing. Memuji dok pasang kampon guarn muda madiai. Ala di boto hami do Tuhan. Hodo natuk mangaleon gogo dohok ngolu di hami. Diweni rap dohot tomaho hami Tuhan. Tinalau marsaur hami di Arianon. Naposom lau pasahaton hatami. Perbadiai persahalai batau Tuhan. Asaboi pasahaton hatami. Nahurang dohok na terbatas naposom. Homa napasikopon. Suaksoni saluhut ruas ni huriam naung rade tumangihon hatamon leon roha pangajarion leon roha pangatusion asa dinalaho mabegi hatami Tuhan rap martangi-tangi hami Tuhan laho ubegesa romaho tutonga-tongani huriamot Tuhan. Sodang siad debata hati uron siang gijang. Bain turoy sodangi marohanami. Asa sonang lau majalo haluaon napi natupami o Tuhan. Amen. Damang dainang ruas ni huria nani haholongan. Songot titing nang rap mo begesa hita di bagasan sadarion ima dinalao naposo ni huriai ya nakota remaja do naposo wulung na di dohotan ni amak padita dohot bibel pro ala tumasarikot do pakubasa disan jala rikot pembinaan dinalaho membentuk karakter ni ya anak kota jala takas do taboto anak kota do haduan nagabe sipatujulota dinalaho pararaton hatani debata dohot pati bulhon harajaonna ditokan-tongan ni humaliakta di pangaratoanon di beni amak padita do inang bibel pro namak kubasi di villa Puncak Bogor. Jadi damang dainang multuk piau dinalaho patol hasson hatan di bata diapala Arianon ba rak masih ajar mahita teh sada naposo nagudang dope ikon namar siajar terbatas duau di pangatusion alai pos dorohaku mulu radedo hita majalo hahurangani di batado do todido napasikoponi di bagasan rohatta horas ma dihita damang dainang hujaha majo trupuk dihita di minggu ta sadareon ima jamita di minggu pasapul 2 dung Trinitatis turpuk
ima epangalium sia 2 Samuel bidu sahat rodi bidu itu mamukamasan ayat 25 rodi 20 sia hujahama dihita judul parikop dihita ima tangyang hamoliation ni si David atong ale di bata Jehovah say pahot mahatam naung di perbagabagami taringot tunaposomon dohot tu pinoparna sahat rodi saleleng-lelengna jalabahen hobar tu bagabagami asa tibul guarmu rodi saleng-lelengna asa dohonon ni halak songonon Jehovah sebot do debatani Israel jala hot ia pinopar ni naposom si David di jolomi aiho ale Jehovah sebot debata ni Israel nunga di papatarhot tu pinggol ni naposomon hataon au pajongjong diho sada bagas alani ubahen naum marhasonangan rohani naposomon manengyakon tuho tangyangon ope ale Jehovah hosadiri do debata jala hasitongan do hatam jalanunga di perbagabagaho tunaposomon hatan nadengganon atong puka manuaing mamasu-masu pinopar ni naposomon asahot dia depanmu nasida rodi saleleng-lelengna ay hosadiri ale Jehovah marbagabagahon jala marhite sian pasu-pasum dapotan pasu-pasu pinopar ni naposomon rodi saleleng ni lelengna turpuk jami taon topik dihita di mingguta sadarion ima hotdo pasu-pasu ni debata rodi saleleng ni lelengna damang dainang swaksongoni anakon nami naposo bulung molo turpuk epengaliumon tung maldo lapatan molo dang dijaha dijoloni turpuhon alana dijoloni turpuhon songo judul naking tangyang ngisi David do makka mole atehon basa-basa naung dijalona sia Jehovah di bani takas do patari paroku di tonga-tonga ta molo tupe dang dijahon naking alana turpuhon sian ayat 25 do sahat do 20 sia HP anggotang yang ni Raja Dauton mulai sian ayat 10 itu rodi 20 sia alai nang pesoni bodo sawatik patorangon taringot odolan ni tangyang ni si Dauton ima nanay si patu bekedota dia pala sadarion ya Raja Daud dung dihamonakon aka paraloni maradopon musuna takas songon taboto gudang do aka musu na ditaluho di bana di parporangan ni jala dung monang makamonakon paraloani di pasu-pasu di batado imana jala takas do taboto damang dainang iya Raja Daud takas do taboto na dibuat di batado imana siap permanahanan jala dipatibul gabe raja dung sada raja di mana
di bainido nunga dapat ni mana hamunangon, dapat ni mana kejayaan raja na termasyur di luar Israel ujui di simai mana laho marsakap imana lahu pajok-jokon bagas sada joro di debata siala nong gudang pasu-pasu nong di jalona pasu-pasu dohut baga-baga maradopon bangso pinopar nang tudirina sadiri dipakilalahu ni mana di saluhut na pasu-pasui takas taboto Tuhan ya si Daud jolma naserep marrohado dibani dipikiri ibana di sada bagas di istana nai molate ma Tuhan nunga di pasu-pasu hoau nunga di beko harajanon denggan jada di beko bagas nauli diau bagas nauli istana yang begitu megah yang terbuat dari kayu ares takas taboto damang dainang molo hawares dang bodo pe pasumanon tu hau jati mulu dihita di Indonesia HP mulu hau jati ate mulu pitini jolma san jati hebat tuh bah bagas ni mana san hau jati ate inna artinya nang pedang didok alai di basorana ya bagus ini apalagi maun ujui hau ares sada hau narga jalan muli gabe tudos don tu hadirion ni bangso kekuatanna ido pandi gobarhon bagas nauli naung diparade di debata inganan ni Raja Daud di Medina bang dainang disakapi rohana ma lau pajongjong bagas ni debata bagas joro inganan ni poti perpadanan dala takas do taboto damang dainang ia poti perpadanonon sada lambang padonganan ni dibatadon di tonga-tonga ni bangso Israel tikimbardalan nasida di halongangani ahado mulita pahebang ate ahado di bagas ni poti perpadananon sabutulda anggo ausadiri pe san le taratoldo tong niatusan jala di jaha ia poti perpadanon marisihon dua loh batu ima hukum Taurat imana perjolo baru tongkat Harun ale bahasa tongkat di Musa tongkat Harun baru muse sada guri-guri gok manna ima di bagasan poti perpadanan bahasa tung apa lain nagabe isi ni poti perpadanan ala ido tada padonganan ni debata tu bangso Israel ditiki halongangani di halongonani damang dainang dung disakapi Raja Daud nanaik pajong-jongonna bagas di debata asa unang manian poti perpadanani pihak diudung-udung dipikiri rohana ya au nunga sonang au dibagas nanung di debata tinggalau diinganan na terbuat sian hau ares Libanon HP poti ni debata poti perpadanani diudung-udung hidope di ribe-ribe ni hutai hidope dang pulut rohana laho mamikiri
alani padongan ini debatado di ibana ido aban na boy mana marhamonang maraloh musuna di bayan di padongan ini debatado tu bangso Israel ido bangso Israel boy taripar siat tano perhatobanani siat tano Mesir laho tu tano kanan nangpe di bagasan di perdalanani tung marsero sukdo pakilan nasida jala ido lambang dinasida lambang hapos siafanido di baymon poti perpadanan songon padongan ani dahoba dinasida si ingotoni rodi pino parna sogot nang tuhita pe nanaksi ingotota rodi sadarion di patolasi mana mai didapot ma panur yang natan dinokma tu mana atong ulahon ma songon naong di rohami alai damang dainang budarinai rodo debata madapoton nabinatan di dogma tibana lao maho madapoton na posoki sonoma dok dang terbahen ho diau sada bagas bahenin ingan aku kecewa rototu nunutuk pe gudang baga-bagata naeng manias songonon neng maning dohnoku songonon alai ditolak alai rodi dobat Roma debata tonggo di pasahat tonana jala didok jahobado dung di hubuan bangso Israel siatano Mesir dang dahyau maringanan di sada bagas totonggo au mardala-dalan sian udung-udung nasada tu udung-udung nasada dakyau maringanan di sada bagas alana marhite sian udung-udung ido padongan yokku tu bangso Israel adorang di halongan ini songonido padongan yaku dinasida ido ubahen bangso Israel bui sahat tu tano kanan ope dokma tu naposokku si Daud yanggo pino perni ido anon nasahat laho membangun mabain bagas nauli di tonga-tongani bangso Israel ima yanak kona si Salomo damang dainang mulai taida setrupuhon tunggudanggo hita mamereng nanang silapatata ditokat nongani parsaurata di bagas sadaron ima sada rencana uli sada rencana nadenggan nanaik sipas hatonna nalaho siulahoronna tu debata ima sada bagas denggado anggo rencana ni Raja Daud alai damang dainang di debata dak sude rencana nanang si patol hason ni jolma tutonga-tonga ni hadirionna jala tutonga-tonga ni keluarga nang bangso pe mulu dang debata na pasauton di benido damang dainang tukpe budak kita laho nang berencana mangulahon akan nauli do nadenggan di tonga-tonga ni keluarga di tonga-tonga para nakyonan di tonga-tonga ni huria mulu dang debata napalwason sudah dui saduhutna au sebagai sonari ala tulu keleng
nunga udah halak batak madokol ngapa tina-tina teh mudo narohan yan balga yan akon pangudi honoton ba toras daging ini guru pamulion alai sepata doi sakap tai dang songot tangyang nata ului dang songot tangyang nata pangido nak songonido nang akadingoluta go aka siarupata na diportibion alai ikko parata nota do padonganan ini debata dihita ganuk jala ngatak kasita bege ia padongan ini debata tu hita saluna luar biasa do damang dainang jala takas do mulu tabereng jala tapayu nonoeng histori ni perjalanan nguluta mulai sian hete hota mulai sian na dihuta hita coba maju tabayak ko nate dihuta hita song danak ate ra mulu songonau dang na sepatnya tu para tumat raparon alai sipata mai manugu nai asa songon na bui butong iba julu nyalang majon gadongon bui iba mangudang di pagudang-gudang na tua-tuai dukuni bui marsikola nampe hola songoni nang tamak pe nang gapar SMP te SMA borhat tuita tu pangarat tuano sada histori na bui bayak konota damang dainang panugo-nugo ni debata tu hita tu pinoparta tu yanak kota sahat kita di pangaraton tipak do di debata pangulaon na denggan di hita bodoh hita merbagas jalan merhitei damang dainang dapot tado inata soripada nagabeboy sada ina soripada di tonga-tonga ni bagas dapot tado sada ama nagabeboy pangodolenion nagabeboy sada uluan di tonga-tonga ni keluarga di pasu-pasu debatado di hita di leodo di hita ya anakon na burju di leodo di hita boru na denggan do na uli biasa bodo tapas sekolahon adong na insinyur adong na doktorandos adong na sarjana ekonomi bahkan adong na dokter nggak dia anak niya mang purbate udah selesai inang saya bilang sudah mang sudah selesai dokternya nak soni pe sabagas nami dokter nang baga-baga ni debata pe nanek si jalota tutonga-tonga ni hita sudedo hita pasu-pason ni debata ala pasu-pasui rodi salililingling na do leonon na tuaka na uduk tu debata damang dainang mulutuk pe ditaringo ti si Daud bagas ni debata dung marhasonangan ni mana di habang soni Israel bado hita damang dainang nung tipak tajalo pasu-pasu siya debata dung tadai hinauli hinadengkan ni basa naong dipasaha ni debata patut do hita mga dok maulati tu debata sian akka pabahenata sonari nagabi sukut-sukut kita nunga tipak huriatta teh jawabanna maulate ma di Jehovah nang pe huriaon boydo honon dang terbuat sian hawares alai sudah berlapiskan keramik na muli di tonga-tonga ni huriaon sudah ada lampu yang begitu indah AC dak songon bangsa Israel be di tonga-tonga ni halonganani dak songon na ujui pe hita uju hia dak dangota
roh hita sian huta tu Jakartaon hita nama maboto ate mulau sadiri sian udung-udung nasada tu udung-udung nasada sian kos nasada tu kos nasada marpida-pida aladang itor dibayar uang koson nang pe 10 hari naik pe iba ngadi dokon pida mahamuda ngau maingani kira-kira semua nih udung-udung ini bata buasa manung tipak ngoluta sonari dang ita parwahon dudung ini bata alai mau leate ma mau letuk pesikop huriat tanuaing nau di pasikop asini rohani de batadi marhite akan posona marhite akan tua-tua nau puka parjolo huriaon sahat kita boy songonon nyaman dengan disada huria disada bagas small tapi beautiful dengan naite sonari pe nunga dengan nate ngaung teras ate melutuk pe hita dan termasuk ngajolo minup hita aruk per 3 nabur judisi ngadong banderek adong kopi mulu pedak sepat kita sarapas jajabu ngadong lapet pasu-pasu di batado isa luhutna na ujui mulu marnatal hita ala nang gudak pasu-pasu tajalo ngago akka mobil maul do hita mangiluli parkirate sonari nunga parkir hita di sada lapangan nomuli mulu huduk lapangan non lapangan parkir di gereja HKBP Bonang Inna parkir terbesar di mulu huduk ate di Kabupaten Tangerang mate Kabupaten Tangerang jala ini sudah berdasarkan survei yang sudah terpercaya alai damang dainang daksaha rodi di sido pe nang naik siulah honota parahonota do dung di debata di son songon hadirion di debata ima bagas joroon bagas joro adalah gambaran keberadaan dan hadirion di debata do hajong-jongan na di tonga-tongani bangso dohot jemaat damang dainang gudang dope nanag siulah honota songon program-program ni parhaladuta bangkon neng gope uli ikut bagi 2 don nonon mulutungal pe non songon akka na naung dapo akka jodo marhasohotan boy madengkanan non mulu on ita bagi 2 setongah-tongonang dalan koridor jala tiang partonga na disan boboho mai jadi mulak prosesi denggamma i taulang di bani damang dainang panggati ni nalaho mambain udung-udungon rak manupahi mahita di huriaon au sada anggota para tahun sosohnokku di tonga-tonga ni huriata dang marusuang amanginang saotik sian artami nanaik si pasahatomu tu huria gabe pasu-pasu doi damang dainang pasu-pason ni debatado tu dirim nang pasu-pason ni debatado nang tu pinopar musugo ini janji Tuhan dan itu juga saya rasa sudah dimeteraikan itu di beberapa keluarga jala ini harus kita katakan ya dan amin damang dainang ra mulutuk pe gudang aka mengenai songon masa di huriat tahun aka ulaun dope na naik sepatu paun ni huriaon ala tokinai nama kita neng marpesta gotilon Natal dohot tahun baru marhite pesta gotilin damang dainang elehon ni parlado duhita asa rap manupahi mulutuk pe manupahi tita damang dainang dang dope sileho-leho ni sakita alai pasu-pasu ni debatado nang tajalo alana pesta gotilon adalah suatu acara terbesar gerejawi halak Batak nama buan patumona ni naniuliani gogona di tengah-tengah keluarga patumona ni naung di jalomuna ni di damang dainang
pasu-pasu ni debata nang di jalok taidei di bani damang dainang mulutuk pero akan aposo ni debata dinalaho satokim manutu akabagas tabe denggama ta adopi nasida damang dainang nang pe ditolak debata songon rencana ni si Daud lau mabay bagas ni debata alay tonggo ibana di pasu-pasu aku doho jala siap pinoparmu jala siap butuham doan non laho pajong-jong ku gabe raja ni saleleng ni lelengna dohot nalaho mabagas mabangun bagas ni debata jala pasu-pasu rodi saleleng nenga laho tu pinopar ni si Daud marojahon mai tu hadirion ni Kristus songon janji seorang Mesias akan datang di tengah-tengah umat Israel. Mesias adalah orang yang diurapi, yang tentunya odo nama buan las niroha, nama buan haluaon, dohot nama buan hita siad dosa dohot gabe mangolu hita rodi saling lelengna. Jadi pasu-pasu di debata hot rodi saleleng lelenga marhite haluaon dohot haroro ni Mesias tu portibion takas do damang dainang tabege na king epistel na dipasaha ni para gedda amang situ pasaribe dung sahat ibana tu kasyera palipi ditugo di mana do sisian nai laumat dongan di mana songon na takas taboto menurut berita na ulion na disuraton ni Markus ia kasyera palipi sada bangso si pelebegu jala tu sadu mana lao di sido mana laho pasahaton hatan ni debata alaya dorak susah do pe mana tu kesera Filipi isuku di mana do si senai ai si dua utehe idoko kalak di begi hamu heradong survei di mana jale ko boton na doi alana nanak si pada potonona ke sepile begu don lang na tu sioni seon Kristus wo roy torilotuk terhera soni do alai molo ngadi boto sa surpeon totu bah minimal ngau na mana de mana si bah songonok Tuhan ang nama doko ko si Johannes jala adong nama doko sahala sian akka panuri rangi sian nabi dipatak kasih mana muse mulu hamu isi do hamu di dok kamu Roma si Petrus madok Kristus doho Mesias songon na dibagabagahon ni debata ima na mabuak kaluaon jalaido turpuk dihita topik hot do pasu-pasu ni debata di kita jol maon hot do pasu-pasu ni debata rodi saleleng lelengna jalaido damang dainang hadiriota rotu kuriata nuain marhite haluaw na siya tuwata Jesus Kristus ido nagabe o jahata gabe buhita markasonangan marolop-olop mariaya mamuji do pasangapon debata ala nang tajalo do haluaw ni
Damang daina nga hamana aksiberengot ta di son, di turpuk epistel, dohot di epangaliamon, ditangyangi si Daud, di dok, ise doa Tuhan, buasa mapola, ikut songoni dengan dibasam laho mamasu-masuaw, dipasu-pasu hoaw, jalahi ise do paino parmo, pola do merbaga-baga ho, tu naposomon, jala baga-baga ido, baga-baga di debataro di saleng-leleng nahot, ima na marojahan tu haroroni Kristus. Jala omma nagabe odolan ni epangelium naksong ni epistel di bagasak kita sadarion. Gabe adong ma dihita songo suku-suku ni Yesus di sisanay ise do hamo. Ise do hita. Ise do di do halak. Jala ise do dihamu. Suak songoni do refleksina tu tonga-tonga tanwaing. Di tonga-tonga ni huriaon. Ise do hita damang dainang naposo. Di huriaon. Ise do hita songon ama di tonga-tonga ni bagasta. Nga songon na ulon na denggak kita. Ise do hita songon ina di tonga-tonga si bagasta. Nga si pertangyak kita di tonga-tonga ni bagasta. Sada tiang doa songo perupuan di tonga-tonga di bagas songon sada ina so dipada dia mananek ko ni anak konna lau pai horato na kaswami bodo amanginang benota do sarusukun manang surve di bagas sarwata jala marhiteo ma naing bagas tadauta ise do hita di tonga-tonga ni bagasta. Jala ise do hadiriota di tonga-tonga ni keluarga. Ise do hadiriota di huriaon. Nga ahanaung taulaho di huriaon. Totu suku-suku non damang dainang. Tung bagas do dihita apala disadarion. Naing ma amang inang songon suku-suku ni Tuhan Yesus di sisiana ise deau didok hamu jala hita pe sesama punganon sesama hita ruas ni apaon bodu hita masih kuna nate nang pedi basurata ise deau di tonga-tonga ni kurkan tadion au noang amang nga anggota kurkan tate jala takas do memang babua muluau nang pe saya dapat kurau duhut dut tamu dang napola huboto mari dia teh alai tuk suboto pe marnot sotung dia rohamuna jadi didok gurui ma tua uduk ketua boy ma amang dison alai sebagai anggota luar biasa jadi takas du pa wei itu nasida jalan berhitei do hita pe ikut takas do ise do hita di huriaon hoi padongani do, hoi si parsidoho do, molo parsidoho do hita di huriaon, sada maniop tohonan di huriaon, sada nang terpasu-pasu di huriaon, ikut takas do hita mabenauli na denggan di tonga-tonga ni huriaon. Unang hita inang do damang songon na dang hibur rohata mangaleon sinamot nadong dihitai lau manupai hurion ber kita mahuriat taon gudang gope akasit tupahan jalau mah hapapatar hurion hapapatar di bata di tonga-tonga ni bangsolna damang dainang songon refleksi dihita nunga dipilih debata hita gabe habaoran di pasu-pasu jalanunga tipak jalanunga boy tadai hinauli ni debata marhite naung dijo hita sian aka hamolani jadi di pasu-pasu hita mengulak kaulauta di perdalanata laos di paluas do hita lau madalanion
nguluon totong di bagasan akalas ni roha. Tipakdo pasu-pasu ni debata, diliau do arta dihita, diliau do hamoraon, hagabeon nang dohot hasangapon. Tajalo mai siad debata marhite akatanyakta. Jala tertulis doi di Matius bidu ayat 7. Pasu-pasu ni debata nang tu pinoparna pasaton na di tu ganup na uduk marroha di debata. Songon panipuli madihita damang dainang taulahon mapatik ni debata alana marhite patik ni debata ima nanyajarhon ni tuata tuhita marhite si Musa jala tajarhom mai dohot tu yana kota pangului mai hita debata jala mangulahon hatanai napaduahon songon kurni inatta para di Kamis kornauli togu geleng mi laho marparange nadenggan togu geleng mi mulutuk pelau mardala-dala kita lao hudul-hudul manang di dia pe unang lupa hita lao pasahaton hatani dibata taringoti hatani debata jala ido nanak si pasahoti turpuhon na patuluhon pasu-pasu no balga ima haluaon nasian debata keselamatan do anggo jadi tajak kon mai damang dainang tatugu magelek tai merparange tu hatani debata molo di turpuk tai naking hot do harajaun do pasu-pasu debata rodi saliling ni liling na amen martang yang mahita nguliate ma Tuhan nunga sarho dohot tami jala nunga dihatahoko tuhami ima pasu-pasum na balgai pasu-pasu haluaon tuhami jala hotdoi rodi saliling ni liling na Tuhan mulate ma Tuhan mulutuk pe buih hami di bagas setik yo merhasonangan asidok dengkan di basam doi na di pasahatmu Tuhami dibeni Tuhan dinalaho hami mangula kaulon nami ulau sigano pari naung dilahumi Tuhami pergugui ajari jala pasu-pasu mauloni Tuhan gabe hababor ni pasu-pasum di tengah-tengah di keluarga nami asabui dipakai hami Tuhan dinalaho pagudang-gudang yang anak kunong di pasahami Tuhami dinalaho padirihon pararaton hatam na badiai duhut pajong-jongkon huriam di tengah-tengah di bangsoon pos dora nami di padonganmu di hami atong pasu-pasu mana kon nami mulai anak kon nami na met ajari hami Tuhan pergugoy lama nugunungun nasida jal ajari hami Tuhan lama buan nasida laho mangajari nasida patikmi song katam madok di perjamita ina tugu geleng mi asamar haserepon duhut takas mananda debata moliate ma Tuhan pasu-pasu ba yan akon nami remaja ng pusubulog dinalaw na sida Tuhan rit
tu puncak Bogor marhiteima Tuhan tabai parbinotoan nasida diaka persikolan na Tuhan leon habisuon hamalon hapistaron asa yanakon nami Tuhan yanakon si perbagaon yanakon naboy pasangapon guar muna badiai yanakon naboy si bailas ni rohani akan natorasna gabe mahkotai diaka natoras yanakon nami Tuhan nang kudul di bangku SMP, SMA, nang kudul di bangku perkuliahan pasu-pasu manasida Tuhan. Padahal siya nasida Tuhan aka kenakalan remaja naposo pengaruh ni aka obat-obat terlarang narkoba zat-zat adiktif na boleh mempengaruhi pikiran duk haji pasun nasida asa boya nakon nami Tuhan berhasil diaka parsikolona sesuai dohot aka kompetensi na di jalona siya naka sekolah ya nakon nami Tuhan nang tang dagingna nang cukup aka umurna diboru ni huriya Tuhan leom masada do didoli na burju na sepadan do nasida soksoni ya nakon nami doli-doli dapotan boru sadaina na burju lau makubasi si partang yang di tengah-tengah ni keluarga posdor nami Tuhan pas-pason mudo salu na ya nakon nami di bata Jehovah di palatikyon buat kami yo jongan nami na di bagasa partikyanon adong akan na di bagasa persahiton pahirbang matangan munda badiai tu tonga-tonga ni naposom dohot ruas ni huriam na tongon di bagasa sadarion di bagasa persahiton ima nyonya M Sidaurak tede burgultom nyonya T si hotang te bursiahan amang si hobing inang buru pajaitan o pujaidan nang perdinan Agustina si hotang ya nakon nami keluarga pe si hotang inang buru munte amang Hutagaul inang burus dabalok natongon piak di podoman dope molotuk pe bagasa parhasaiton nasida pamalum Tuhan jalaras dorohan nami Tuhan nunga di bagasa pemulihan nasida soksongoni nang inang situa jesinambela pulu simamora natongon di bagasan tikyon di bagasan marubat jalam pasu-pasum manotong tunasida pasu-pasu hai pason las ni roha di tonga-tongani keluarga soksong ni Tuhan dibawa kami di tangyang kami ima na ulang tahun kelahiran siap tonga-tongani huriai las rohani nasida dapotan pasu-pasu manasida sian umur negajang nong di pasaha ni tu nasida suaksong ni Tuhan di keluarga na ulang tahun hok ripe pasu-pasu ma ulang tahun rok ripe na dong di tengah-tengah ni huriaon mau lihat tema Tuhan mau lihat tema amang pardingan bahasa direncana ni buruni huriai ima Tuhan keluarga amang nenggulan burusi mamora laho batu pahon pardungas saripo bur nasida di partikian nong dibuhul nong direncanahon pargugui jalaleon di nasida haji pason tu keluarga
kedua belah pihak asa ditiki makubasi ulau nih boy terlaksana do dengkan. Tuhan mau lihat tema di sude aka pasu-pasum jala cakun mahami laho majalo pasu-pasumi di tonga-tongani ngulu nan di pasak mituhami. Amin. Marede mahita siap buku wede 724 ayat sada uhud ma papung kuliah paduahon dohot pilihan khusus. Hari
Martangiakom mapeliata tu adupan di debata, martangiang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang, hodo haroruan ni saluhut sileh-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa mauli utus. Upasat hami masyan na nilehon mitu hami, pilihan nami tuho, say jalo may gabewap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasyang hami pelianon, pati bulhol harajaon mu di tongotongan ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutada hami godang ni silihol-lehon mitu hami, asalam gergir hami medok muliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malolmu ni roham di banua tungaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hangulua siapari, sesama dosa nami songot panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan, balua mahami siat pangago. Tajalo ma pasu-pasu siat debata, di pasu-pasu jala di remoti Tuhan debata mahita, di sodakot Tuhan debata mabuhina jala asima rohana midahita, di dopakot Tuhan debata mabuhina tuhita, jala di pasarhom madamena tu toditabe. Amen. Jongjong mahita, damang dainang soksoni anak ko namin na po subulong nang di pasu-pasu di bata hita di bagas sa sadarion marhite atan di bata dohot ede puji-pujion nang tahasobahon tuwa dupan di bata borhat madamang dainang dot hamu sudi anak kon nami borhat mahamu tulam muna di pasu-pasu di batama salutna keluarga ta
Tuhat tama nama masu-masu di aka ulata siganomate horas ma di tasalutna. Selamat hari Minggu. Horas.